Nos tin pa basta tempu kaba nos ta bezig komo gobièrnu pa un trayekto di revitalisashon. Kaminda nos ta papia ku nos trahadónan pa wak kiko nan interesnan personal ta, kiko ta e áreanan ku nan ke sigui desaroyá den dje, pero tambe esnan ku tin hopi aña den un sierto funshon pa wak si por ta nan ke un reto nobo, por ehèmpel si nan ke kambia di un direktorado bai un otro òf si nan ke un otro posishon den mesun direktorado mes, asina pa wak pa nos por usa e kapasidat i e eksperensia di kada hende mas mihó posibel. Dus den e trayekto aki nos a kuminsá papia ku hopi di nos trahadónan i nos a enkontrá un grupo grandi mi por bisa di nos organisashon ku ta hendenan ku ta riba 58 aña di edat. Nos a hasi análisis, nos a yega na un total di 119 hende ku ta 58 aña di edat bai ariba den gobièrnu. Esei ta un kantidat hopi haltu, si bo kompará e kantidat di trahadó ku nos tin ku ta na ongeveer 360, òf bisa ta kasi 33% di nos personal ta riba 58 aña di edat. Esei ta nifiká tambe ku dentro di poko nan lo ta bahando ku penshun, p'esei a base tambe nos a bai diferente kombersashon ku nan. Den kombersashon ku nan bo ta skucha di hopi di nan ku nan a traha hopi aña kontentu den gobièrnu, pero tin hopi aña kaba ku nan a eksperensiá asina tantu kambio, asina tantu struktura i pa nan nan ta bisa a yega tempu pa nan ke bai hasi algu totalmente otro. Teka hopi di nan nos a tende, mi por bisa, mi duna un ehèmpel di un di nos koleganan ku a bisa mi: "Bo sabi, mi tin mas di 40 aña trahando den gobièrnu, m'a konosé tur tipo di kolegio ehekutivo, tur tipo di kambio di struktura, m'a kuminsá traha na un departamento, bai na otro, i awor aki eigenlijk mi sa niun reto nobo no ta lokual ku mi ke den gobièrnu. Mi ke bai focus mas riba," e kolega ke bisa mi, "e ke bai focus mas riba, osea, muchanan, yuda mucha, esei ta su área di interes ku e tin, anto e ke pone atenshon esei." Dor esei tambe nos a kuminsá komo nos team di maneho i sosten, kuminsá wak kiko ta e posibilidatnan ku tin pa nos trahadónan por baha mas trempan ku penshun. Dus den ban bisa a base di nan penshun ku nan a bou op durante añanan, pa wak si den esaki mes nan lo por baha mas trempan. Nos tin ku bisa tambe durante añanan den kuminsamentu por ta e nan a drenta ku pensamentu ku 60 aña nan ta baha ku penshun, pero ku despues di tempu esei a kambia bira 65. Dus a base esei tambe nos a bai evaluá wak ku kada trahadó tambe si nan por baha mas trempan ku penshun.